Hola, prieto. Hola, toro. Ahí. Papá. ¿Cómo está enganchado? Está bien, Armando. Pero, marica, se pone. Asegúreme, pásale el otro, pásale el otro. Busque el otro gancho. Pásale el otro. Ligerito, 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 Diego, ligerito. Otro gancho. ¿Sí o qué le hago? Otro gancho, marica. Otro gancho, Diego. A la gacha, échale mano a la gacha. Diego, échale mano a la calle de una vez. Échale mano a la gacha. Uy, menos mal el bicho buscó.